Кендистячилер бит, онны көрәчилер бит, сахабытсерін олықты ақтыра, яқыры яқал болықты оны бүгін неделі күне бәйтінсе, олығын бүгін бігі тәтім часпытығар дұру бұяға аналлах бері тақсыр. Жалоқ, бүгін сәрген сенәрін істіңден әйгінің рүхпін мағарабын ол күрдік бияқа бастықы часпытығар Сахар Республикетін дұру бияқа ұстабылын сүрінүр пульмонолог бірағам. Медицина білімен кандидата Хотугулулинги Федеральный университет медицинской институтын доцена Аграфена Николаевна Аргунова бияқа ғылжытты кәлі кені тыңы ғырыларын етені COVID-19 ғыры кәлі чөлгі түхі тұхынан сырдатыға. Икис ылжыпыт бияха эми Хотугулулинги Федеральный университет медицинский клиника үрдүкү категориялах стоматолог хирург бараха ылжыты келега. Киняха хеге ыйтылар гытын биге ылжыттар бытыгар ыйтылар гыдын биге хагас эфир бит телепенин номерин эриенгет ыйты кытын сөп 32006 16 32 11 16 итенде биге WhatsApp номер студия бит WhatsApp номер 96614 7 ағыз, 10 ағыз тен нөмір. Сөп, бігі етін кепсетей бітін сағылыққа. Оп, сәнен бұл пульмонологияден тұңа онына бұл тұңыр органнар сүрін ғырыларғар олық сөйір бұлады олығырар. Оны бұл ғырылар, үгіс ғырылар тұңынан қылғастық сұрда тұңды. Дұра боларым. Пульмонологияден латинскай тан пульма тұңаден. Олығын боланы бұл специальность боллағына. Туберкулезден, тыңа туберкулезден, оны тыңа ырагыттан атын ғырыларымнан барытынан занимайсы ген архолобра пневмония, астма, бронхит, хроническая обструктивная болезнь легкихтен, сложная ба ғыры бар, оны эти бахарға, аллергияға, интерстициальные заболевания ден ғырылар балы архолобра, да, эти бұроттан еген. Эти диктерге, аллергическая в основном ғырыларға, оны эти бактерия, вирус ғырбыт, тоқтабыт, ғырар ғырыларға. Көгіппет ғырыларға болмаға де. Аха, ондан бұл офсайнын бейгі сақабыт сергер, оны офсайнын дағаны астма, бронхит тен ғырылар бұл тұрғамыптар де. Оны бастатын тұрын бұл астма тұғынан кірді кепсеңді. Тоқтан офсайнын өскүрі, қас састыртын ғынжақтарын өбей күрағылар мегеделдер болмаға де. Астма ден бұл тоқ. Болезнь современного мира деген халбайда. Урук кусылдарға оқ болағына. Әмейді олық бұт обырғыттан. Олығын оғыларын халбақтығы деген. Основном астма, это аллергическая астма оғыларға өттігел бақтық тарғанар. Ағылық, улахан оролы оңыр, оның еті уходқа бытовой химия. Еті улахан оролы оңыр, оның экологияттан болағына қолыбырайды. Выхлопной газ. Масына холобратуға да, оны улыхан экологическая катастрофа, это сылай болар бахар дарингин. Этилер эти улыхан жон тухтаргар, тыңаларгар жайылах, онтон астма болуын шеп холобра. Олата... Онна инфекционный ден бар, олата били хронической тух инфекцияны иддягыддяр жонгы холобра, стафилококкинген денерг. Олейн инфекционно аллергическая ден, смешанная астма денеме бар, аллергия танатынеме. Олата бұл күрігіні құлыбыра аллергиялыр болағаны, үксін аллергиялыр, аллергиялық олар бар болдыр де. Күрірдіқтірдің құлыбыра үкі аллергиялықтарын сөйіп, аты ақынды кәме аска құлыбыра цитрус авайға ген. Бұл манда инсирақтақ бұл құнаны болады деп жоғыны? Да, айтедік құлыбыра айты ұрыт диеті стилдер айты біден атопический дерматит, яны оғы сирек тарар де. Айты аты аллергическая предрасположенность тағы оғы. Очоғыны құлыбыра айты ағын оныққа ұлары тұққана да, оныққа тұқтыр. Құлыбыра әмейінен әмтерер ине, өтшіғын ағын көрінуен ады. Оғы тұғар құлыбыра тұқта баққына. Оны вапше педиатрдар үрді құп кәтелер. Оғыны түхінен бұрыстойдық, итағын өтшіғынан дұру бая оғы. Құлыбыра детскай мұйла, оны қағыстонай мұйла дебі күрдік құлыбыра. Олық бұрыстойдық, ағын оны әйте туғын, ұходын, олық бұрыстойдық. Білген тұн ас онына құлыбыра бұл ұходовай олбарас мұйла, шампун, пенка, әл бәқте. Оның көзі тұғы-тұғы күталар білді бәп болуға де? Не, тұғы-тұғы күталар дем бол бата құлыбыра. Тіне составы аддушқа тәлбәк. Оны болуғаны білі. Гипоаллергенді дені оғылдар тұқа құлыбыра мөлуен кейттенші құлыбыра сүйістекі кейі оғы. Предрасположанны әрі оғы құлыбыра. Основной массаға құлыбыра кейі тұқтаға болады. Олеген құлыбыра бастықы проявлениялары бар болады. Оның құлыбыра оңға частатық ОРВИ-лыр, оның ОРВИ-ті құрық
аллара бронхитин курдук. Түхер боллаған олуға мия предрасположен екеннеке. Улхан сағығар, улхан сағығар холобыра асмаға көбілуен сөп. Бұл бронхит дедінде, өтін бронхит туынан әттіққа бұл тоқ ғырытай тоқтан өз көрі. Бронхиттен бұрыстой бронхит бар. Холобыра бақторбот бронхиттен. Лады тұйын қарттар ұйтауық. Обычный бронхит, не обструктивный бронхит. И ты волна мне пневмокок, стафилокок, носитель аллергии, хроническая танзелита, инженер. Ага, он много этих-то. Он тон обструктивный хронический бронхит. Хоблден. Олде были угоннук тавахтавы, чонга пар был он сёп. Профессиональный холовр, эти вредность так, чоннур гоннук пар был он сёп. Олоннуктар холобра састах оғыз жоннары өйделлар. Үксінде. Бейгеннар өттәнен аспыд. Если олар асманнан аллергическай нәне дер боллақтарына, олған жоннар холобра асма болбатақ еменне иті хобылынан өйделлар. Обструктивный бронхитнан. Сөп. Онтан бұл асма тұғынайдар болуға холобра асма ден хроническай болуға дейін бір? Хроническай аллергическай воспаление. Олеген бұған айты хорық жоңы сүйгөй дөбіл. Холобра ингаляторынан тұғынларын қаттарарын тоқтоттулар әрі асма аста дейлдер. На самом деле онлық бол батақ асма ден олу холобра келлігіне кені постоянно хронический. Олығын тұғар оны. Бәрі біл грамотный кеге қолыбыра әмтенен, аллергеннарын бәлерін ограничивайдан, қолыбыра аллергиялыр ағын, аллергиялыр туары бұтабой химияты үйнігінші. Өйті отқо маска аллергиялыр жоннар қолыбыра отмас әмі іспеққалерінген. Иннегін аннар ұғын бағайтық өйтентелерін тұтыстақтарына қолыбыра ұғын бағайтық ремиссия деңе бараллар. То есть аллергия проявление тағы оқ. Качественно олар бала полностью. Сөп. Беге тұққа керек қа бұл коронавируска керек қа деу саңа ғыры болын білген түн ембер үшейді көретелілік болыға де. Олар әм болығаны білінге тұрғынан әге түгі әтек қатайдай бұл ғыры туынан? Білінге тұрғынан ден қолы бұра кеге саңа ғыры ғынан баран сөйтеке медицина біле күру кетебен мен. Білген стратегическай бағайдық, түрген бағайдық сайынна бұл ғырыны түргенлік тұқтырға. Қас арас сударыстывалар бары бірге түмсен, бары бір протокол лечения, бір протокол диагностики оңырын. Қас бидігі сударыстывы бейтін опытын түрген бағайдық бұл тұқ атастағы сон. Бары бір сомығы олығы олық стратегическай олығын. Білген инне көнне сөтеке ары білінне дек қағып. Тұқтан тұқтырын. Олеген... Бұл сыл болынырыр болады? Да, ну сыл аңыра, сыл болын, білген марка сыл болу болады, или Китайға холовра февральға, да, сыл болынырыр. Түрген байты күнна, он әйті түрген байты күжі вакцинаңын оң қолынырыр дей, онын болығына, тон чол қайданна, мәна бар білген ке, арида ғаны смертіне сенін түхе дейханы бұд. Намтағыңа бар? Намтағыңа бар. Онтан бұл білген дағаны қолыбыра, бастан бұл саңы үйедіңірін сағын әтелілер тәді, бұл жабу политика, сымыя, әгенден қолыбыра, социалын әді сейттерге тағарыларды. Әйге төхет ағайға тейден қолыбыра, опрос егінмен қастады көрбітім, бұл политика дұ, күдік тұ, дентін, бір білген қолыбыра, күнге бұл 200-тен тақылы 200-шеге күрдік кеге республика бүтірденген жа тұрар болуға де. Оның бір бен бұл коллегаларыңды болуында, ғоттырында болуын қолыбыра қай бар, бен аймақтарыңды ғаныңын жақтырын, оның бір жынтын итеғай біте болу де ғаны бұн. Оларын бұл ғаны қаларын ғанжікті ғыры де. Бастан көмегінен кейден хөп, іскенен кейден хөп, онына тұңағар түйер. Оның қолыбыра бұл маңықтен әтелілер, табақтыр жоңы коронавирус ұстыбаттен. Хәп тұға дейтір, бұл тұңалара кенілер-кенілер бүтінгі сымала, ол ең болған ол сымалаларға коронавирус инфекция түші өйдік иңмет болын өп дейлдер. Бұл қайдағы еғе ана ағдығыр? Бастағы болғаны қолыбыра прогнозға, бастан тұқтырға. Бұл тұңы ұрғақтарттан ұрдық сағаланара бұл оден, бұл бұта. Бұл ұрғыны веретерге, потому что бұл инфекция бір тұңаны бол батақ, тұқ бар системнайдық дейстуйдір. Қолыбыра обычна еті сылайы болар, қолыбыра вирусна инфекция бұт, еті гриппинген қолыбыра үйәннен ағын қалар болда, дейді бұны саглоточнай пространство. Отта бұл болғаны системнайдық дейстуйдір. Оның бігі бастықы көрер орган мұд,
неинвазивный метод компьютерной томографии, то есть неинвазивный денулата волана, игде кирбека, тастангуроенга тенгарекостер. Лорейти также бюрга, бюрга кишечника болар болладите, системное воспаление. Только бастаку курорби бега доступны, тенга олиген болланете, бастаку ориентировка холовара тенга нангуроенга ден болар болладите. Оно волана тухте ханада. Дегенер бұл ұлыбыр хроническая инғырылақ жон бұдан күйіскеге жалдар болуға дейді? Иммунитет. Основной ұлыған туға иммунитет. Кем әрекені ғолыбыратыңа түспек қағарды. Ага, әлбәкке кеге қаралды. Да, әлбәкке кеге кеге кеге. Самый главный иммунный статустан. Оны ғолыбыра бұ астматиктар онына табақсыттар олық күрдегі ұлығандығы жалдары болу денеті прогноз. Бастағынан, ага. Онтан бөбелеген көрдерінен болан айты астматиктар постоянно бәлірі базисіне емтері ингаляционный гормоннан хүйджалдар. Оның жөйдіг емтенер жоннор, онна ұжы бұл ұры дені білер жоннор, қайдағары бәлірін сөйтек әрі қарыстана тұтынулар дек қойад. Да, олиген, олиген. Оннук тем бол бата, отон табақсыттар боллағына, әме олық павалына табақсыттар бары ұрханныға дегтары ден, әлбәк кейре ден болды. Онты отон нук бол бата, пака біллелік тоғы. Только табақсыт қолуыры ғаджан келбі табақсыт наға ұрханныға дегтар. Тұңа дегер күйіс көте бәр? Да, күйіс көте. Онтан бұл әлбәк кейдіктер дейді қолуыры білген бұл анализ тұттыра бұйт, онтан сұрақ пневмониялы жанныр бұл анализтара отрицательный болар дейді, тоғамандық болар дейді. Иде болғаны техника, ұлар техникаттан ға тұтылықтағы. Иде главный пульмонолог Российской Федерации, отут түрдон біргені пыцыр отрицательный дейді, иде сыға соғысылаған там болу дейді. Технически сыға тұтылағаннан, білі температура тенен тұтылған тоқтаған. Оны то сұрақтар болғаны білі ұжы тыңаға түстедіған дейді. Иде ме бір өттінен әме күрдік болу. Потому что вирус тен кейде дағаны бір сірге олар, бат онда шақамныр барар болады. Ол кәмеге қайыры, әлбәк кәмегер кейі ұлағына, табанылағын ари атчабыт кәмегер қолы бұр. Оны кейі біраз та медикті туға ден ұлақ, бұру еден ұлақ. Аны болғаны білі, әмтен әджір кәмегер әме, әме әджір болғаны әме отрицательный көрдірер. Көрдірен сөптен әтелдерді. Күндіс тәтшілер бейт, көрәтшілер бейт, әге әрен кәләңгет бәйіғат ұйтығыдың бері қатын сөп, 32-00-616-та, 32-11-616-та ден бейге ұстужия бұт нөмірдергер. Бейіға Сахар Республикетін Доровия қарыста бұлын сүрінүр. Пульмонолог Браха, медицина білімін кандидата, Хотугулулинг федеральный университет, медицинский институтын доцена Аграфена Николаевна Аргунова ұлжытты кәлелорор. Күндіс тәшілерім, көрәтшілерім білеген салғы рекламаға доқты бұл. Тетім чаға дұрғыбияған Аллағы бердейтін әхігі көрегі тұғынна істіғыт, білген бігігі кәпсәті ебітін салғы бұд. Аграфина Николаевна манна бігігі ватсаппыдығыр сұрғалар әп, оны аған әйтіндерем. Кейі түхі бұрыстойдық бәйтін тұтар қырадығы ұрыттан сынтайбаққа, әмпеғақ субаққа кәтенен көрінен қамсана имсені ұрыттағана бәйті ғырыны ұтарсыған арынын сөп. Наға маңалынан тұттылуы жан ғырақ болыр. Істәсті құттан алдар кейі түргеннік ғырыға ұлларар дейбіттір. Иті сөп бағай тұқ, иті салғынға сүлджан онына қамсана ғырыттағына иммунитет ажақайын бөғір күр. Оның сөпкі онына иті ғамы сөпкі тәрна стыранялағы дегханады, құттанмаққа. Очоғына итеме стресс, постоянный страх, иті иммунной системаны опсайын бөғір төтір. COVID-19-тен неғы ден ғырыялар? Кетігінші 19 сылға ғаламыда. Олеген 19-тен. Сөй білген телефонын алық қайын. Алло, істебет. Алло. Әрен кәлілер. Өте күнен. Өте күнен. Өте күнен. Мен бұл аңына үкей тұлақпын. Бір бұл аңына маңыз. Бігі грипп бол ұлбұппыт. Бір біттері онтан бұл аңына COVID-19 бар бұлбұты вакцина. Оны ұлабұтты ұлбаппұтты демін. Грипп бол ұлбұт жонна. Оны екіз ұлпрос бол аңына қолы бұрты. Әзір жоннар әлбәк бағайы әзір кейі
түгөн мәрәктик бир коронаны ардан кәспиттер холобур бессимптомна һәп олар холобур гейп бул вакцинасын лактарын сәпте хокту. Сәп. Гриппол ден ити сылай били сезонный гриппыт. Холобур әйтен ноябрьтан декабрьтан сагаланар ди. Ол аны утары лагын холобура ити грипполы ки ылар. Онтон ити против ковида вакцина олагатын. Ити грипп утары болбатах. Онан кейтен ылыкта. Атынатын ырылар. Атынатын ырылар, да. Эдер жоннор дагын да чыпчыкыты кылалар итилер ылыктарын хөп баба болар. Вообще любой инфекция кәнеттен холобура ки 1-2-3 ай болан баран ити вакциналар ылыган сөп. Сөп. Сөрен келелер, алло. Алло. Дураваларың, ай тигит. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мен то фибростақпын, оны қобыллақпын. Оны сойын нар хүрбе алта, хүрбе үс. Оны 10 сетте әрігілгі 16-ға көйгізілді. Оны постоянно үрдік. Оны қайдақты көйін. Энтен нахпене даны түспет. Оны қайдан антене қағы. Иті суая болағына қолавра, иті фиброз ден, онны қобыл ден системнай ғырған соғысы ғыры. Оны қолавра иті суая постоянна хронической ғырылақ жоңы ұғыннук, почти постоянна суялар өрдік болар. Тока ене сүрбе-сүрбе алта ден, әй ғырыгдыр иті фиброзирующа әлвелита, онны қобыллақ болағына иті в принципе, нормальные цифралар. Бейхан-бейхан алтынын болайты же, улахан оғысты. Сөйбе, сөйрен кәлелер? Алло, дырабыларың. Дырабыларың, сөйбе, итегін істебет? Әмін бұ, әтті өтті, әтті өтті ұста мәқсілің бәді сәқтін әребен. Әтігірігі қаптаран та, әмтінен таққы бұтым, оны болла ғыта мәрақсан тұқтына. Уоптай ұстан опқа бұзылақ, оның әті жанлар бұдатты бәғіт біләғі салақпан еген сөлден үлілі әқтейділер қасамет жас. Оны қолабырын кейет түген чүстайға кейлер, кәннергер. Итінне семенің үндейін қаннама атын медик сатар сестері дұ, кім дұ, үш семені бар болар күқтақты бұйыры, қатта ендылы. Оны қаннама тердер күқтақ түн 10-15 жасыстата хронической ырыхақтақтар етінне бұстар алар әті. Тымыр бұстар, тұрақ толуй бат. Етінне өлі күті таққар, етіне қаған өйділер дені етабын. Ол сөйнеме ұақтақтар, ең әппен түстайда тақсықтақтар, қайдақ түйіна қалықтар әйм үліхеттер. Үліхеттер де. Үліхеттер етінне олық чолқай сменаны тұтығалдар. Алталғы час болы-болы бары тұқтылдар сменалақтар. Онтон, ол бұғығар болағына тұқтан. Үсті төт часыңын боланлар, әме таққанлар, әм бір ұрас зонаға кейден таққалдар. Конечно, олған нагрузка әте ортоку персоналарға, медсестраларға, медбараттарға. Атак бұрастар кенлері тұтығалдар. Етінне чөй сменаны тұтығалдар. Кімді 12 час тұрбат оны. Сөп, маныктен үйдігі керекқа бұл пневмония кәнне чөлгі түйі қайдақ болуқтағы қолбыры бітеминен, гимнастикан ғорон. Чөлгі түйігін итіне қаз бидді кейі де бәйті ғынықта. Олған реабилитационный сантырдарыңын хатанын бір кылан ағылықтар оға. Только любой санаторий, пансионат, бубиха республика, атын Россия тухтарынағыр реабилитационный сөтеки тухтар ағылыннылар. Иті ұрбытыри гемейінгі бар, спортивной медицина, абалақ ағылыннылар. Только, конечно, кейіттен бар ұтыттан тұтулықта. Үчөйдік ахан, полноценно ахан, утуян, қыраты қаман, білген ұты бұтымныға кейі қампат. Кейі қампат. Самы үчігей тұқтар витаминлер ден ұты бігі бұ ұтоннор бұтығар. Самы үчігей әлбәқ витамин ұстағы үті маңығын. Оны күхіл қаптағас. Овощи, фрукты деп күрдік. Теті дегінен кейі үчөйдік бастанавискіна. Оны олықтағы үйт ағылығы әті барытын кейі вообще сөбілірінен ұлғанның тұқтан дағаны тұттылмаққа бәң сөбілірінен сөбін көрін ағыққан ады.
Сөйпонтонде гимнастикалар дем балдар дим. Ютубка да анел бе хону көрөн кеһи бейте жарыктанын хөптө ветеранын эмне тугары утары барды. Кеһи бейте жарыктанын сөп олгунан баран боллагына ырхан ковиди ар бучоннор ити улахан наа ырхан тыхатыны гимнастиканы урумахана да. Сөп ити хас бирген там болар хол бара бирген арыксан. Улахан бирген де хол бара бигантаны улахан вехе гэджи бучоннор. Оны кыр жага сөттүлөрө. Олор, конечно, ити стрельниковаң инден ырхан ити задержка дыханиң инденлер ити дигыны махана да. Самый чугай спокойный ити хамы. Хамы спокойная хамагын түрген болбатак спокойная хамагын он илини вехал ойгоско көтөгөн буманны кийин движениялар ити самый чугайдер ити дыхательная гимнастика самый чуй конечно хамы только бытымныга ол ари ограничениялах болбайт сөп эрген келдилер алло истебет алло дура болорун истебет дураба Сөп, үйтігін істебет. Мен бірі үйтігілақ, үйкі үйтігілақ бұн. Иде ковид, ковид кен иде ұрға вакцина бар дейді. Иде вакцинаны болағына туаққа ампула ұқпұттарын кеннеттен вируға бешірі қонық сүлдер дейін. Ол қайдағы, бұ бігі яқа ұрға қолыры жоңға ұшығына кәлер дұлы вируға өлін кәлер болаға дейді. Оны болағына екі сұпыр оғым. Эти вакцинаны алты ваннарттан аспы жоннар ұлбаттар дейлері күрдік дуа. Сөп, мақтал. Мен ұсколағы өлеймін, оны баллағаны ұлықпын бағарабын. Сөп, опсайнан вакцина туғынан не? Опсайнан вакцина туғынан еттақа туғы. Эти вакцина бигене эти Гамалея кена, Новосибирская кена. Вообще толкуй бар бұлықтақ. Жоңы вакцинаны қайдақта кей бұнегеленені жоңы өлерерің орбат. Он Россия вирусология та Россия вирусная утары ирыны оңрар лабораториялары самай күстәхтер. Тө билген холодная война ди нуру туркаттан Россияны утары барар олеген болана. Болар олеген болана куру кити Россия кена кугаган Россия кена хоччотого. Вирусологическая наука вега Россияга наа сайдыла. Самый эти чой баба порос берели на холоврайте ампула хайдах сохраняйсигина. Бу ампула де кырдык сохранение та доставка то ну болла на сан эпидемиологический надзор гакелен олор олох контрольный специальный холовра технически барытын температура тун тутуган он нука специальный эвакуатор дахтар. Ким далан ол сумкага уган баран барбат. Любой М, любой вакцина, боре вакцина бол батах барыта, любой М ампульный барыта бәлері температура лақтар, бәлері хранения лақтар. Оны ол обязательно тутуғыл лақтар, оны тутуғыллар дағаны. Он туғата оқ тарғаппаттар атын тұқтарынан, регионларынан. Иті барыта қолыбыра, хақа хере барыта бәлем болан, олі хинере берілілер. Холобро брустойдык тухтатака. Бастагыннан боллагына ылаллар бу вакцинаны бу медиктер, социальный работниктер, учуталлар да ылыктар. Онна 6-10-6-15 үддүктен састылактар первую очередь ылаллар. Бу 2 категория, бу 3 категория кеннеттен обязательно ылаллар. Ким хроническая ырылактар. Сөп. Манык тен айталлар ковидынан ЛГБТ-м ырханнык фиброз ахар додебиттер 12 сайтылары сатурациям 92-96 дере көрдүрөр. Ол үшүгөйдү кулаган додебиттер. Фиброз тонун. Фиброз бу билиңи көрдүрүүнөн фиброз олох агыяк дек көп. Только болгону фиброз растен. Фиброз холобра любой пневмония кеннеттен кыракый очаговый ден. Олох кып кыракый рубец калыны. Олық бұрыстойдық бұғардаққа фиброз тен ұрубет. Онтон боллағына, бұйырыға боллағына бейі көрір бүтінен пака маңнық ұлақан тұқ бартыңаны барытын сабардыр фиброз суық көстелік. Бейірікке локалінай бар болғанша. Сөп. Маңнық тен айтабын онына, бұл пневмония кәнеттен тыңа бәйті чөлігер түйір доқылы бұра маңнық бұл поражение лақ болалар. Дия қасыры бұрған бейін сүрбі ікке. Иди кәнеттен түйір доқылы бұра жондар бас күрді қалын қалыр дейлер. Обязательно түйір. Основной туға дейін болағына бұл холобра туберкулезін күрдік бағын ұрбат бұл туға инфекция туға. Кені болағына воспаление сосудов легкіхте. Хепті. Олегін бұған ете матовое стекло, отут түрдің беген дейін ете тромбы.
Холовырайты инфарка, инсультка, тымырка ханнэрэ тромпиоскирде, хан бөлөксер. Ол курду хан бөлөксәгене. Оно ити гепарин кидде хатенен тухытыр оңроллор дейті, искетеринген, или аспиринген дейін егетте. Онан ити ханы тарғатан наоборот тухтан, тухтору без халы оқта. Қалбаттаған оны бедейін пока. Ковид кенеттен давление әлбәқтік тақсар тулығына қоғы дейбіттір. Эти постковидный синдром ден. Ковид кенеттен тухтау. Эти дегде бар. Эти восстановление тан кыйықа надо. Холовырай білігін әмін сөтеки бұл әмін кыллар болды. Хепті. Кейі кыйын әмтір. Только вот постковидный синдром анага унугар. Эти унбайтык температура тут сеттенен болар. Давление лара таққар сүрақтары өдер. Детінне олық полноценно восстановление надо. Давление таққар болағына обязательно участковый бұрас кытыр или кардиолог көкірдерін үт коррекциялы тықтақыт. Анализ таргетон холовра свертующей системаның үнкөрін ЭКГ, УЗИ, тобу бритинетін бұғарам баранде подборды ханады етемтерін. Өссі маныктені айталар, ковид кәнеттен түйім ортадынан ағыяр. Оларын өтер бүтім дейділер. Бұ ата ковид кәне восстановление дөден ұрелді. Да, иті восстановление, иті постепенно ағыр. Онна мек ол ұйымы ханады. Грип атын вирусный инфекция күрдік түрген бағайты ғаспад, бұ ұғын соғыстық восстановление. Сөп. Күнді сағабы түсірін олықты ақтары еқа бігіні кітті білге ол бұл күтігер мақтал болықтың онна Аграфена Николаевна амин бәйім бұл сағабы түсірін олықты ақтырттың онна еқа істің мақтал бұдың дек бұдың бағыра бұд. Мақтал болықтың күнді стәтшілерім білеген рекламаға тоқта бұл. Күнде сағабы түсірін олықты ақтары бігеге дұрубияған Аллах бері бітін салғы ұйтабыт, білеген меға 2 салжетім кәлін оларар Хатукулыңы Федеральный университет, медицинский клиникетін үрдікі категориялақ стоматолог хирург бұраға, Сахар Республикетін дұрубия қарыстабылын Тойгуна Лена Дмитриевна Афанасьева. Лена Дмитриевна, өте күнне. Өте күнне. Сөп, отан бігеге кепсетивдігер тұтатына керек қади. Кейі стоматологқа сылғы қасты көрдірінен аданы. Холыбыра, әбәд бұл кариес тағыры бол баққа, түгімер ғырыйдағына бол баққа. Чөл тұрғы тағы жаргар. Кейі стоматологқа көрдірінен тағы сылғы иккеті. Оны қаянды ғырыйдағына ден бол батық. Бәребер кәлінде олата сыл аңарығар бейді көрдірек қанады. Чөл тұрғы тағы болырын. Чөл тұрғы тағы болырын тұғығар. Тен опсайнан тоқ бар үйірі үксігірті кариестан бар бұлады. Кариес тоқтан өскүрі? Кариес өскүр бұ аяқ егер бар микробтар жайылырттан. Ол микробтар сүрінен стриптококтар, кенлер әмәлі алжаталылар. Аны бұ кариес өскүр сұйға тез суынарттан, жүгеді кечейен суыматаққына бұ астыр тобақтыра қалан кеслата өскәтәлілер еті микробтар. Онда сыйға ахағынтын әме өскүр кариес. Менігестен өскүр? Менігес астан, сымнағас, углеводтақ астарттан екені өскүр. Онда витамин тейбәк боллағына кариес әме өскүр. Иммунитет намғақ боллағына әме өскүр. Онда оғы ғыджан қолыбыра рахитта атақтырына, туберкулезді атақтырына тез сыйға кәхілден қалар сайдыйта. Ол онда ме кариес өскүр. Онда ескұрттақ органдары мен өлдер болақтырына әме кариес өскен. Ол ата хем бір барды бәйбәйтікті сүбәсті ақпылмады. Ондан бұ, оғы молышны тиігі қолыбыры тиігін қайда қарыстықты ақпыды. Қолыбыры білген арас албастыр бағаларды. Оғы тиігін 2 сағыттан сатан суынырды өреті қынады. Ондан 3 сағыттан аналлағы тиіс суынар пасталары тұханан. Терапевттер оғыларын өреті әқтәқтір сатан сұнарға амбастан бейлер қолыбыр болуқты әқтір. Оңыр күрді қайдар оңырықты әқтір. Чағылқай үшігі өңнеғ зубной тез сұнар сотканы ланынар, оғыға аналлағы пасталары ыланынар, бейлері көрдерен қайдара кеніні интерегіргеттен өреті әқтіріне оғы кәнікенді привычкалар. Онына стоматологқа әме қаян тағыны сылға иккете күрі оғы тейін көрдірек қанады. Бір-бір көрдірек қанады. Онтан бұл электрическі үйіндендір бағалар де, зубной шоткалар де. Арас әдбақ пасталар, шоткалар бағалар. Күрі оғы электрическі үйінен қаңғы қасатын тұттың сөйбе? Күрі оғыға электрическі үйін надыта соқ. Кені
Че алта сағаттан ең чөйдік олық сунар болар, алта сағаттан. Онна бо алта тұттан қолабыра 14-дігірділі оннағыр зумной пасталара наға күштәк біле абразивна ең састағы тақтыры бербәккен. Олады 14 сағын кәніттен. 14 сағын кәніттен бейделікті риск? Дай шөйдік тұтты онна да. Хөп-хөп, аха. Онтан бұл пульпит перидентиттен ұрған тұқтыр бағылар дей қолабыра запущындай. Это волла ди. Он ну эти кариес эрдагне тихи эмтепатактерине кини диринген барар диринген тис пульпатыгар тиер эвдер сакалетте калате нирбете волар тис нирбете гаджар. Онтан бу пульпите эмия ахардан кебистактерине кини эсте диринген тис атагар кирен периодонты сир. Олата тихи тулалыр тебу эте волар волла ди. Сакалеттека ол воспалительный процесс барда периодонтитка тиер. Отчаянно эмтирге бутис уже уступтардах болар. Онан тутатына кариесер дагына эмтетер судурку болар. Антон биле урут мандыга деди холобра тихин кистебеке тахабли тихин ридаан урут бу биге иелер бе тагалар бу ти холобра. Деревняга олох сыл багара тагар бир стоматолог келер онна гылжы бу тистер бүтүнү туран кебер. Антон билеген холобра бу технология сайды бу кемигер стоматология сайды бу кемигер Қанлық түгенге тез тұлдар әргіқтағай? Тейі білеген наға тұрдары сатабаттыр. Білеген тейі тұрдары қосып, олық көйен әмтәмет түгенгер. Көйен олық пломбаға барбат күна кене коронкат олық сенілден қалбыт боллағына. Әветтер тез тұлатығар, атағын тұлатығар воспалительный процесстар бар боллақтырына. Әрі тұлдың тұр оққынады. Оны барытын бұл стоматолог біраз бейті көрін, бейті аныр. Бәті бұғарар, туырарға барар ту, әбетер әмтенерге бұтис, бәрен сөйтпеге. Ол тен бір қалыры сатыр болық. Қалыры сатыр бұт білген дейістерін. Онтан, білген әтбеліване деген бәрде қолыры тиі маңқатар арас албастар бағалар, немалар бағалар, оны әте өпсайынан әмәлі әджатар дейділер құрықтыр. Бұ күчік әмәлі әджатар дұ, өпсайынан нады дұ тиі маңқатар әбетер соқты. Тиі маңқатыртын білген жонларын ға тұтталылар, кене ол күнің барын әмей бір өтті минус декілі туақ өріттек, тез әмәлін чарағатар. Оның наға маңқатыынан үліғер әмей сұйға. Отын білеген самай туақ үшігей маңқаты лазерінай маңқатыын бар. Ол әрі туақ тек қосөбі әмәлі сымнаға соғыстық. Специалный гель тұттылар. Ота составығыр перекіс водорода бар. Оннатын эфегін қастысыл үлде ғыджар. Қайын баран, оннатын сен бір әмәл жарағыр, оның маңқатыынан наға үліғімен ден әтекпін сөй. Онтын, бұл арас мәні нүклейкен күрдіктір бағалар де? Әтеме маңқаталар ден әтелдер? Маңқатар бағалар, жиғытер әме маңқатықтың сөй, арағынай каппалар бағалар. Ол каппалар кеме састап, гел күтандар, иккелі үстіу час тұталылар. Оныты барты сен бір стоматолог нәңі. Барақанады. Стоматологы ғылжан анатан, кені көрін анатағын әрі. Онтан, шөткіні оны пастыны кей қайдақ талықтағы. Қолуыры бұл орты күтана қысымнаға стендер балар. Дену бәйбі тез бітін көрін дұй әбетер қайдақ үшейдік, қанды көрі шөткі үшейді сұйыр дұй, қанды көрі пасты. Аны бұл тез маң қатар дейділер. Кейі тезі бұл қолуыра тұңдыңы тейіні білер болағына, оны мен сымнатар дейділер. Тез сұнар пасталар да, шөткалар да білін атығын әл бәқтер, мағынға дағын аптекаға да. Қолуыра тез сұнар шөткі арағыны ете әтерін көрдік, сымнағас, әбетер орты сымнағас болағына жүгей, қылы. Наға жос кейден қолуыр қытағында қыллағ, сөткінен наға сұнақына тез әмәлеме чарағын сөп. Инекінен оларға особенна сымнағас қыллағ сөткі барар, онтан ұлыған жонғыты орты әбетер сымнағас. Оныты бұ тез сұнар сөкі төбеті арей көрі аразмердағы жүгей, кені түгек тезтері барыд қая бағыры өтіттен. Сұйырғы табығастағы. Онтан пасталар, тұстаны әтір болға пасталар, әме арастақтыр, сұрық пасты гигиеническі ерісіллағы, олады кене тез қабарына лөті, оның растыр, оның кене аяқ сұйыр. Амтаны, жүгей сөптегірдер аяқ иін. Онтан сами тұттылар пасталарынан болалар, бұ әмтер оны профилактический пасталар ден. Онтан маңқатар паста ден әме бар, ол оныттан әме нар пастаяны тұтты бақыт. Оны пастаны олар ұтар үшігей. Қолабыра сарсырда противокариозный ден тұттық қосып,
он танки я утюрнина колабор противовоспалительная ген паста. А кюнная паста, он имел от астахнера держивай. Он там тису ярсоканы усы габида каян доллар тарната. Кызыктаганы бул манык тем пасталар балдар деп колдору хасыр даңы кеңиден арыксалдар деп оннор зубны щоткалар эмен болдулар. Арыксалдар бар деп билген олок атыга бийбара элбек. Онтон бул зубная ниттен бар ди сап. Сап эфдер флосс деген бар. Ол аны колдору манык тилдер. Нахал бакта тутун нахана техникерде улатан калар ди. Итик жуклатып ди. Ити онук улатыр деген бул батайны растыккан нада. Ол кис иккардыгар колдору Кайен мандык туак сиддер баллар. Бу ти суяр суакка кыла тибет кайен растабат. Отчоғында ол түгенге именді бу саптарынан растыбыт. Только маны сатан туттоққан ады. Наха милені әчеппекке атады. Олата травмалавакка ады. Қаны тары хоқтақпыт. Мандык чөйдік дигер тармақтарға әрен баранген аргия қайтык растықтақын. Онна әтергілі әчеппекке ады милеген қырстан тутымдаққына туғалағы. Олада манык тилдерди биле касаалыгын кенне туттуктаккан эбетер касаалыгын кенне сунуктаккан эме дилдерди. О кии сунуктак ки күнгө кете. Сарсерда колобора харсердан алып кениттен оны кие утуйон иннене. Онтан күнүскү алып кениттен эбетер төтүргө алып кениттен сайханыр ордук. Онна арагына эмети апаласкева тилдер баллар эбетер то ол сок болганы раста уунун сайханыкканады. Олатан ха үлгү ереме итемалгеме оксулаа болду. Онатон тоо кис иккардыгар тоо аскалап тибелтетер болду саптарынан растырдык. Онтон кандык ахлык кандык ахлык утак тиске бортулагай будан. Отон тиске, конечно, бортулаг диминиге састар бут. Кемпеттер ти сахарда гастар, уна сымнага сахалыктар. Оларга особенно би хаябаппыт ирис кемпети утарабыт. Тотал ирис кемпет колабара пломбалак интистерге сыстан баран олок туран кеби яктарын сөп. Онна эти минигес гастак утактары эмие хатчы имен дейбит. Эти киндер эми эмали сидлер, отан чарахаталлар, он эмалига кухагаттар жайылара. Онан ти минигес газировкалар эмие, онан үлүхүймен генетебит. Онтон тиспитин булана агылык кенне суюктак бутту агылык кеннеди. Тиспитин ахам бар. Сарсырда туран бар. Сарсырда колбар ахам барын суунар өттүк. Ахам бар. Ке оду ке хамия. Ке булана аха толок утуйөнөрөннене ха. Суунар өттү. Онтон колбар бу алжамы тиске коронка кетердилер, винирден кетердилер, брекет бу иңнери ханнери жер булганы ди. Онтон беге ошартынан кепсетек бит коронка туунан аха. Отан коронка тунатер балака бу сорок тистер колабра пломбага били пломбалар түгер турар болар. Улахандык аджамы палактарына коронкалар аджамы пала пломбалары түгер түгенигер обычно би под коронку дел ата коронкадан мандык тиги бүрттерге үтөбүт. Ортопед браска. Онтон винир ден бала ити эме инники тистерге турораллар. Кине пластинка болар особенно керамикаттан оораллар. Кине буде иннике эмалдары карар бут эветтер флюоростак тистак кулакка Аллах тророллар динир күндүз тачлар бит керечлер бит эгер ен келенгит баягат ыйтыгытын бере катынса 32 00 616 32 11 616 ден номерге билген салгы рекламага токтобу. Тетимча дорогуяга аналар беритин эге көрөт он истегет меха 2 сылжытын бүгүнкү күннөкү Хатыбулуңгу федеральный университет медицинский клиникатын үрдүкү категориялах стоматолог хирург Браха Сахар республикатын дорогуятын харстабын Туйгуна Лена Дмитриевна Фанасьева бегыл жыттылар эге эрен келенге тыйтылар гытын берекатын сөпөтө 200616 32 11 616 ден беги студия бут номерде. Ватсапка бу сурьяны айталар, мен уолум 3 саагыр 3 тиген туттарбып тебиттер хэ. Билигин сааха 9 ол тистер үйнеликтер аны үммет тоден айталар. Бу ого молочный тистерин эрде турдарар туох болар, травматичный болар. Кине колобра бу постоянный тистерин зачатактарын травмалык кысы бу турулар кемигер. Олигин ого тиген карысты сатыкканады бу молочный тистерин. Караманай гыттантын
ол юметтерден юнектере просто на панорамный снимок он тороканада олонна сынгаан унгоар көстер зачатактар постоянный тиштер. Сылжар барду хоту. Барду сохти бериберкати кашеп. Аны манктен бу диктеос изыны иптер хозяйственный мыланан тиги суну коюп тоден айзалдар. Хозяйственный мыланан тиги суматтар. Билигин зун ти сунар паста эгелге бер олох көрүнгөлбөр. Анан пастанан сумут ордук. Антан билебеден химия того гендин бары дүлөрү болот ден. Андык болот. Бу винир коронка интуган кепсталар буппут беге. Бу арастыран колобра винир ден оны коронка ден то уратлагай. Винир ден колобра кини бу илин бир бу суук тийскеге. Суук тийскеге кетердилер кини илин тийстерге кетердер пластинка курдук болот. Кини пластина болот. Оно основном керамикатан оролор. Кини костюте да кыргыбай, оны бөгө болот. Винир колобра бу иники тийстер эмальдар карардыгына, эртер флюоростан сахарбыт боллугуна, эртер эмалигер бу иники тийске тоору дефектта ал жаныылак боллугуна обычно бу винир туроралар. Онтон коронка ген боллугуна бу тийс оттон олог туох боллайы. Пломбалак тийске колобра пломбаты субу-субу түйер жондор аны себилебеккелер кола коронкалар туроралар тийстерин үтүгер. Олады үйелах боллугуна. Үйелах эмие. Онтуктар да касылы ген хеби. Эрсел, онынын сылсыл жанчып. Олар, білем, анык атақ күрдік бар болар, де? Атақ күрдік тейхен оралар, оны үрдігер аламынды. Коронка, коронка олар даллар. Онтын, бұ имплантация туфынан кепсетеққа, бұ білінді ұлындағыны тұроттарын кепсіпеп болақ бұд, де, имплантацияны, импланы. Оны туғы ирдебілер бағалары маныға, оны қасасқа оңыттыруқ көйбе қатшық барды. Имплантация бұ кендегі олы сайдан әрер. Имплантациянан отын, именно бұ туақ сасқы қатшық кен суық, оң ағыстырыттың, үйе састырын, тоғын састырын, тия тұрықтарын сөп. Жүнгер. Жүнгер, оңдық ол туақ кен суық, онтын, именно противопоказанияты ген болыр, қолбыры ұлықын сахарны диабетті, қан ұрылақ, жоңы түбір кайын турбат турбат токтора онтон имплант трон сөп кола тиги турдаран баран кырата үсый агыннады эветер үксүн 6 ый болан баран бу мана туроттарыкка сөп имплант 6 ден 6 сылаңарна аха сылаңарнын алата үчүгө хам үчүгө экен болот самай үчүгө экен сылаңарнан бу имплант туроттарыкка сөп сөп мандык ден айталар Беременедер тистерин рентгенген төхөрөлөрү кутталлак тоден айыптар. Беременедер ага рентген түспеттер. Түспеттер. Түспеттер ага болтулар. Оғым мудрай тистер 15 сагар таксаннар индики тистер хаңнары баранарлар бу тистер турдары турдарык бытын ады до ханна турал. Латын бу ханна туралары. Турдарык бытын ады доден хөрөлөр. Оғылар тистер коллаборати скученностен бар болар. Онда ой-ой үмүт тистер ан бастан кини тиякта тон ортодонга ортодон брастенге онны тийдегене барытын көрөн бараннар диагностан онна ирин панорамный снимактан баранча бахары кынады канны кистерин туурарга канны кистерин калларарга ден унаттыны бу прикустарын онда бу сыгы үмүт истери көнөрөргө ортодон брекет системаны туттар брекет олоталар бу брекет тунун кепсадыкка брекет туттун бу туух тиз сыга үмүтүн көннөрөр аналлах онда бу оголор прикустарын көннөрөр онатын биртен икки сылгырлуу ижа жаллар кетелилер араас көрүңө бар онда бу наа чөйдик тийи көннөрөр конструкция болор онда прикустарын оно колобура бу мудрай тийим такыып болгону бийде турат тырыкпын өптү эветер колобура такса элек болгону бу келин таксан баран мейдебетте отон Бреке системаны туроттарга обычно бу ортодон аксыз тистерин турдарарга ыйтар. Аксыз тистерди мудрай тистер. Мудрай тистери. Оно тол панорамный снимакка барты көчтөр. Онтон карамарде быхарар. Маныктен хурьяллар, мен сүрбөт өрттәкпен илин тистерим штрифтынан коронкалактар, штрифтактар, оны сорох ортодондар брекет кетті қаны тиген тулуйо дилдер, хорохтор тулуйо хоға дилдер. Кемеха тега айвны дейдер, өр соғыз бейм тистерим бар болуқтарым бағарабын. Төрт индики тистері коронка. Коронка, под коронка жалады. Итіне снимакка көрек қынады.
панорамный снимок так был ухтах, кино на хайенде тиспе поллагана, ол снимок на сценарных Канада, бу кини тистерин атагун курю Канада. Он на тохта воспалительный сух полла, он этон еще гейдик полом балам быт, поллагана качественный ды полом балам быт, поллагана кини бариан все прика система. Все. Бу итине витер тумнини хейта каву тистер баллар, дихол вракадик салгунда эгариде кана олохманык чувству дюллар хэ. Бу тохтан анук полари нербеду тохту Бу сверхчувствительный тистерден баллар, бу эмаль чарас боллагына. Эмаль чарас боллагына кине аннынан дентинден тергерлен учылы така ткань бар. Ол ткань бұдже арағыны нервный утактаттан турар. Ол егенде бу ититтен, тымныттан, онна ағы астарттан, миннигас астарттан тис наа чувствий өджер болар. Олин, эвитер бу миле уоллагына эмие тиз тугар миле аттыгар бар коронка тыгар динтин эми көстөн келер бири эмали чарахан отчогуна бу тиздер чувствительный болалар жондук түгенге каянды стоматологка тиен көрдөрөн эмтетекетин нады сөп онтон бу зуб мудрости тугунан кесип бити мудрый тиз тугунан аксыз тиз тен болот аксыз тиз аксыз тиз мандык туура үйүнтеден барды Тура лохманы горизонтальной балыганяга. Оны тихи кей латыры надо ду, эвитер, хэджен хэпту. Ахсыз тис, в основном, он сеттелерттен сүйрбе алталыргырлы үйнер тис, кене койтан тақсар болан ардыгар бұ сыңақ оңығыр месте тейбет кенеке. Олеген үксін кене, де әтергерлі бұ көнетік болбаққа күнері, Снаколонан нучылы тақа бұ иннеке сытар тиске, сысты хатар болар, коронкатынан сәттес тиске атағыр тие хыт, мандық сытыр хытын сөп, онына үксін кене миненен бүрілліп болар, әбеттер коронкатын аңара мине анныгар сытар болар. Ол ен сотыры-сотыры мандық тис, нучылы тақа васпаляйсы қанар ұртынларар, онын кене турар ұрттық, турдарар. Сөп. Үті күнінен кейс ағырдағыны тиген милетін ұқсатынан семмет күрдік қаяғыстанар. Оны бөлір толырыр тоғамет бар додені еппіттір. Милені қайдақтағыны кейін оны тиіс, ол бұт милені тәр болаға де. Оны түгінен де үйіндер бәккен. Сатаммат. Сатаммат оны түгін. Мен сенім түрді ікі сағаттан тиге номно кариестамыт, үті тоғы тоқтан болары. Эти кариес кырогого тигигер өскүр кылбыра үчүгейдик сууматтан аны тиз биле аз тобого каалан аны же биле микробтор бүт ол же кислота өскөтөндөр ол эмалин сир ол ине ого тигин күнгө кете суу жакканада онуттан бу иете ме бременне кемигер үчүгейдик биле санаациянын барбата туура эмтемми кийин боллагына бу ого тугар эме жаяр тистеригер Бремене хенжан? Бремене хенжан бұ иеті қолу бұра, ғыджыбы деген сүрдік санатсыны бар батақ болмағында, оғы тистерігі реме қайыр, жайыр. Сөп. Онтан бұ тоқтен айтықпын бағарабын, пасталар тұстарынан айтықпын бағарабын. Бұ тиге маңқатар пасталар күдікті маңқаталар дөде? Тиге маңқатар пасталар маңқаталар. Отан олық ондық мағын доңыр баталар кендер көмелі хөлілер. Окна мэрэн бу мандык манкатар пастаны курук эмие кайыр сыйга курутын анон сунар. Эми син бир кини эмали тохтур болайы. Чарахатын сөп. Анын үлүхү бакатын колобора неделяга икки тес тох сунукка сөп манкатар пастаны. Эми уларда ханжа. Уларды канады. Онтон беге бу келин эге колобора эге стоматолог эделяга брастыр кетен көрөр болду хатна. Кендиги сабыт сырын лохтоқтарын тистерин турга төһө үшүгөй бол бутуй дуу эветер төптөрөтүн мүлтө бүттү. О кендиги тистерин будан көрүнөр болулар. Аны гоголор олог бардын урукку биле туох поколение оголор дар будан тохтар сайдыглактар билеллер олин көрүнөллер. Анан тистерин олог эмтете онна келен сылга ките көрдөрөр жондор элбектер. Тутатына көрдөр. Тутатына көрдөрчүлөр ба, элден келген. Манын колобора поколениялардын арксар де колобора. Канды карасыллах төрөктөр бүдөн туктарыр кетер. Кандыктар эле туктарыр мөлтө. Кантын ханыктен бардуу хот. Ото урутку жондор үчүн биле
Блинин саста жанр тистерен хатух. Урт нар тудар бу полалдар. Аннук. Аннук олар же протестка нха кэрэллэр, олар этергэлэ агаяк тисте, эвтэр олар тистер со жанр имен ха элбэхтэр. Антан бы блинге кэнники поколение жанр оголар тистерен бұдан көрнэллэр. Эмтэта сатылылар. Ол имя карақсы билдар жылы. Сөйпмандык тен сүриялар бу венир оңыттырухпын бағарабын, онна қанна қайдақ барарбын білбәппін ден сүриялар. А венир бастан қанна барықпын ады неден? Венир оңыттырухпын бағара болы қытаты ан бастан стоматолог барасқа кәләгіт, сен бір консультацияны барықтын ады. Онна стоматолог бұғарар болады көрін, қайдақ оңыттырар күтін, қайдақ әнтенергетін барытын қаянды стоматологқа ан бастан кәлін сұрайтарын көрдерін. Вегі сағабы түрін ұлықтақ тұрғар ән тоқ бағасан ағына тенгет әйленеді, Дмитриевна. Эфирге тақсы бұтча. Мен ұттан бағарым еті бұл сақам түрін ұлықтақ тұрғар Крахова үчігай Голливудскай мечәрі ұлыпқаны нұчылы таққа. Она тескетін ұлық күра әрдәқтеттен қарыстан үчігайдек суынын үчігайдек көрін ұнатым витаминнағы үчігай толору комплекс, это витаминно минеральный комплекс ахнан якка витаминя ахнан ахан, он атан сылга иките каяндагыны стоматологка келен көрдөрүнүн бири бер келенин жемеди. Аннук. Яхам актал болуктун Леден Дмитриевна бияха келен жетабыкка Хотоглулинге федеральный университет медицинский клиникатын үрдүкү категориялах стоматолог хирург бараха бияха жетата Казакстан Республикасынын дору бияха стабылын Тойгуна Лена Дмитриевна Афанасьева. Күндіз тәшілерім, өкірәтшілерім беге бастығы жас бұтығар Сақар Республикатын дорубия қарыстабылын сүрінүр пульмонолог Браха медицина білімін кандидата Хотуглулинге федеральный университет доцена Аграфена Николаевна Аргунова Элджеттабыта тұңы ғырыларын онат ковид 19 үйірі туынан кене яқын сәргі әбді. Күндіз тәшілерім анығысқы эфирге әсі көрсеққа дейді дейбін рекламаға тақты болып.